Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Auda sedang menyaksikan rancangan Sajian Santai. Seperti biasa, Auda akan ditemani oleh saya iaitu Duan dan Nadia. Baiklah Chef Nadia, mungkin penonton pun tertanya-tanya untuk episod kali ini. Apa yang akan kita masak? Apa yang Tani masak hariannya? Hari ini Tani masak kuah kacang. Kuah kacang. Tem-tem raya lagi kan kita disediakan kuah kacang. Mesti ramai yang di rumah dah tahu macam mana cara masak kuah kacang. Jadi Chef Nadia, kalau sekiranya Chef Nadia sudah sedia, boleh Sedia? kita mulai? Boleh. Baiklah. Okey, baiklah Chef Nadia. Untuk episod kali ini, apakah yang akan kita gunakan bahan-bahan untuk membuat kuah sate? Kuah sate. Untuk episod hari ini, Tani menggunakan banyak macam bawang-bawang. Okey, di sini Tani ada kacang tanah. Kacang tanah ni boleh didapati di mana-mana kedai ni. Di sini ada gula melaka, air asam jawa, cili boh, ataupun kalau kamu mau buat sendiri, cili kering itu di-boil, dinyorong, didehkan dan boleh di-blend. Untuk sendirilah. Dan di sini ada bawang merah ataupun bombay, bawang basar, ni lengkuas. Sekali lagi lupa. Lengkuas, serai, halia dan lada padi. Lada padi ni optional lah. Kalau kamu mau macam kuah kacang kamu tu padas, optional. Dan kemudian bawang putih. Ini bahan-bahan asasi dalam masakan ni. Kalau nada ni, nyorang dah cukup rasanya. Jadi kirakan bahan-bahan ini memang sudah cukup lah. Okey, bahan-bahan pun sudah sedia. Jadi Chef Nadia, boleh kita Boleh. Okey. Baiklah Chef Nadia, mungkin penonton pun sudah tertunggu-tunggu kan. Jadi apa yang akan kita mulai terlebih dahulu? Okey, apa yang Tani buat dulu, Tani misin dia punya bahan-bahan tadi, segala bawang, lengkuas, halia. Sebelum itu Tani potong dulu. Dan untuk memudahkan lagi di mesin, Tani potong lagi 4. Jadi memang kita perlukan potong lah supaya memudahkannya lagi. Mudahkan lagi. Dan kemudian bawang besar. Dan kemudian lada padi tadi masukkan saja. Lada padi ni anda perlu dipotong. Anda perlu. Pasal ia damit sudah. Lada padi tu tadi pakai 2 saja sebab tadi mau terlalu padas. Tapi kalau sekiranya penonton mau padas, ikut boleh tambahlah. Boleh. Ikut kamu punya atur. Liur lah. Dan bawang ni pun dah payah lagi dipotong sebab ia pun damit sudah. Jadi tadi potong saja, buka saja kulitnya, kupas dan masukkan serai. Serai tadi bagi dalam 2. Bolehlah 2. Sebab serai ni ikut ia punya basar serainya tu. Kalau serainya basar, 1 saja. Tapi kalau serainya damit macam mana, bagi 2. Serai. Okey. Dan buka. Dan bagi lagi. Masukkan. Jadi kalau yang ni pakailah. Ni boleh sudah. Kalau kamu lihat serai itu sebenarnya indah semua dipakai . Ia punya nutrisi itu paling bawah sekali baru tak terasa. Di atas ni ia kering sudah. Jadi tadi dah pakai. Di atas ni sudah jadi apa ni orang tumbuh-tumbuhan. So tadi pakai tadi pakai di atasnya saja. Dan kemudian lengkuas. Lengkuas ni keras so mesti berhati-hati. Lengkuas ni dalam 1 inci satu. Tadi kupas saja. Baru kita masukkan. Kalau resepi ni kalau kamu tidak suka lengkuas pun boleh, tapi rasanya akan nyorang kurang. Kurang punya rasanya tu lah. So tadi bagi. Dan last sekali halia. Halia ni nampak banyak, sikit saja. Inilah cukup macam ni. Macam yang cakap tadi, kadang-kadang ada orang yang suka potong halia ni, ini boleh kupas pakai sudu. Yang macam masa tu. Pasal ia lagi memudahkan lah. Tapi ini Tani pakai pisau. Lah disebabkannya keadaannya kecil. Dan kemudian Tani buang sampah. Lepas itu, jom blend. Okey, Tani blend, senang saja. Kuantiti airnya ni mesti dilihat . Kalau bawang Tani banyak macam mana, enda banyak macam mana, Tani boleh bagi itu sikit saja.
Macam bawang tani dengan sini, tani boleh bagi air tu mungkin 1/4 daripada tani punya bawang. Jadi jangan limpas lah. Jangan limpas. Sebab kalau tani bagi terlampau banyak air, ia punya bawang tu indah akan ada rasa. Dan cukup. Dan tani blend. Bismillah. Okey, sudah hancur. Sudah sebati nyorang. Tani mau macam tu. Kadang-kadang ada yang indah mau blend boleh juga. Tani potong secara kasar. Kirakan ditumis lah. Lepas tu tani goreng kacangnya. Baiklah Chef Nat. Sekarang apa yang akan kita mulakan dulu? Okey, sekarang ni tani akan memasak ia punya kacang tanah dulu. Okay. Panaskan periuk dan minyak. Tapi tani pakai minyak ni sikit saja, tak terlalu banyak. Okey. Lagi. Dan cukup. Okey. Tunggu sehingga minyaknya tu panas, tani boleh masak kacang tu. So tani sudah masukkan kacangnya. Besarkan api. Tinggal digoreng sajalah. Goreng sampai ia punya kacangnya tu ke hitam-hitaman lah. Tapi jangan hangus lah. Biasanya mengambil masa yang berapa lama ni? Masaknya ni? Tahu ia masak. Dari 5 ke 6 minit lenda batah lah. Jadi tinggal dikacau sajalah. Tinggal dikacau. Nampak? Kadang-kadang sudah. Latup-latup. Ketika kita goreng kacang tanahan ni mesti berhati-hati. Hati-hati. Pasal dapat tadi lihat minyaknya Perancitan. perancitan. Lepas tu tani boleh bangkit. Masukkan balik ke dalam pinggan tadi. Kalau kamu terpakai minyak tu banyak, tak apa-apa. Minyak tu boleh dipakai balik. Jadikan peanut oil. So ani tunggu ya macam sajok sekejap dan kemudian tani blend. Baiklah Chef. Nampaknya kacang tanah yang tadi goreng tadi pun sudah sejuk dan tadi masukkan ke dalam blender. Blender ni bagus pasal ia kacang. So mudah untuk tani memblend kalau macam panas-panas mati. Tapi jangan jauh panas-panas. Banarlah. Disarankan memakai bahan yang nyorang sesuai untuk masakan. Kemudian tani akan bagi sedikit air. Bagi sedikit air dan lepas itu tani blend. Memang ia punya proses masakan kuah kacang ni memang banyak memblend lah. Cukup? Lagi. Okey, cukup. Di sini kalau kamu ada food processor pun boleh pakai, tapi di sini kami memakai blender. Okey. Kami blend. Dapatkan sikit. Blend Bismillah. Sampai hancur-hancur tadi. Tani lihat konsistensinya. Kalau masih lagi macam berketul-ketul, tani bagi lagi air sikit. Masih lagi lah, jadi sedikit air. Bagi lagi sedikit air. Kuat bau kacangnya tu. Okey, sudah. Dan tani blend lagi. Macam ni. Nampak Okey. Tani dah mau terlampau halus, tani mau macam ada kasar-kasar sikit. Mungkin itu sudah cukup. Sudah cukup. Dan tani boleh tuang balik ke dalam pinggan tadi. Ini ada sedikit minyak. Minyak ni boleh dipakai semula. Jadi ini memang boleh digitar semula lah. Minyak kacang. So tani sudah pakai. Sudah. Jadi dan penyebelah. Okey. Dan tani masakkan. Lepas itu baru tani boleh tumis barang-barang ni semua. Okey. Sudah. Dan tani panaskan balik kuali yang tadi. Panas masih dan kemudian bagi minyak. Jadi ini memang macam mana kadar minyaknya tu? Perlu banyak juga ataupun sebabkan tadi punya kacang di sini sikit, so tani akan memakai sikit saja. Jadi katakan minyak yang tadi dipakai itu sudah mencukupi lah. Sudah mencukupi. Jadi tani masukkan bawang tadi, tapi jangan semualah. Sudah nampak sudah ia punya kuali itu pun sudah panas. Jadi tani kacau saja sampai ia pecah minyak. Kuat bau bawang itu. Cuman sudah baunya kan Chef? Kuat berhabis. So tani keluar. Wah. Ia memang akan orang kalau ini nama prosesnya ni mentanak. Kalau tani mentanak,
memang Tani memerlukan masa yang lama sedikit lah. Okay. Lepas itu Tani masukkan cili boh. Kuat sudah baunya. Cuma nak. Cili boh tu Tani guna setengah dulu lah. Masukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Hampir sikit. Okey. Jadi ini perlu lagi. Boleh simpan. Boleh. Okey, lepas proses macam ini, baru Tani boleh masukkan kacang. Kacang yang kacang tadi boleh masukkan. Jadi boleh katakan cili boh pun sudah sebati dengan bahan-bahan besar tadi kan. Jadi Tani masukkan kacang ni dengan minyak-minyaknya sekali. Boleh masukkan? Harus masukkan perlahan. Tuang saja semua. Lepas tu Tani kacau-kacau dan kemudian Tani bagi ia punya perasanya. Tani boleh lihat berubah jua warnanya sudah. Sos kacangnya pun sudah kecium. Kalau mentanak ni memang prosesnya banyak mengkacau-kacau macam ni. Dan kemudian baru Tani bagi gula Melaka dengan air asam Jawa. Tadi sambil Tani menunggu yang bertanak, kita kacau. Tani kami sudah potong tadi. Ini masukkan semuanya? Masukkan. Okey. Masuk. Air asam Jawa ni dimasukkan, adakah perlu kita masukkan dua? Air asam Jawa ni ada, kalau Tani mau pakai yang airnya dijual. Tapi kalau ada air yang asam Jawa yang mesti dilarutkan dengan air, pakai itu. Sebab itu lebih terasa dalamnya. Jadi so bagi masukkan semuanya. Masukkan. Jangan bagi air, jangan bagi punya tu. Jangan lagi bagi pun. Bismillah. Bismillah. Okey. Kan bubur tu. Cukup. Cukup. Dan lepas tu sudah Tani bagi semua barang dan baru Tani bagi punya garam dan gula. Garamnya katanya macam mana? Sedikit saja? Sedikit saja. Tani slowkan api. Jadi masukkan gula dan gula. Gula. Gula tu dalam 3 sudu kecil. Kalau kamu lihat dia punya sos tu kering, boleh bagi lagi air. Kadang-kadang ada resepi yang memerlukan santan jua. Tapi di sini Tani memakai resepi yang basic, yang mudah. Dan kemudian garam. Sedikit garam. Sedikit. Cukup? Lagi sikit. Lepas itu Tani bagi air panas kita. Okey, cukup. Okey. Dan Tani bagi air sikit. Prosesnya masak ni sampai minyaknya tu keluar. So Tani masak. Kalau mau yang cukup. Kalau mau yang berkuah sikit, Tani masakkan dengan kuah yang banyak, dengan air yang banyak. Jadi tanak. Jadi ini tinggal tunggu siap saja lagi. Tunggu siap saja lagi. Bahan-bahan sudah bercampur kan? Bahan-bahan pun sudah cukup ada di sini. Okey. Baiklah Chef Nat, inilah dia kuah kacang. Sudah pun siap. Okey, di sini kami ada sediakan jua yang sudah sedia tadi. Sate dengan apa namanya ni? Ketupat. Apalah sate tanpa kuah kacang. Apalah ketupat tanpa kuah kacang kan? Memang sudah cukup bahan-bahan ini sebenarnya. Sudah cukup bahan-bahannya. Senang dan mudah kan? Okay. Jadi Chef Nadia sekali lagi mengucapkan terima kasih. Sama-sama. Nadia sudi untuk menemani Duan di episod kali ini ya. Alhamdulillah. Dan juga untuk Auda di luar sana, nantikan kami di lain episod bersama saya Duan, Nadia dalam rancangan Sajian Santai. Assalamualaikum. Bye.